Hasteo hakotorni montri bokhorok Narendra Modi phainani salsa swkang Hejamara amchaio BJP neta ojamarokno butok khlaiwi tokra swnamkha Tipra Mothani samung sitra khlainairok. Tiprasa koktwma thumnai phano chopropjaknani yok liya samung sitra khlainairokni yago. Srang salo sago dukhu manjaknai BJP ojama tei koktwma thumnai Komol Kanti Tripura no Agartala GB sakham nogo nainani thangkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Hasteo hakotorni montri bokhorok Narendra Modi phainani salsa swkang kokti sal diporo Hejamara Community Hall nogo hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Debni yaktwi amchaini Tiprasa chakrajwk tei bwrwirokno bakjaknani kok tongmani rignai risa. Phiyaba panda chengnani damsa swkangno pandani luaijimungno swbai sukrup khlaikha kisaswk samung sitra khlainairok. Bokhorok phatri bujakha BJP Jonjati Morchani Vice President Mongol Debbarmano khobwi tei khoroknwi BJP adongrok. A salo Tiprasa koktwma thumnai phano chopropjaknani yokliya samung sitra khlainairokni yago. Patimungni yagulo borokno puila Sirai Hospital, aboni yagulo tubujakha Agartala GB sakham nogo. Patimungni salono Agartala GB sakham nogo thangwi borokno nainani thangkha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb, haste BJP ni tangphang Bipin Debbarma, BJP ni probari Doctor Rajdeep Roy no khobwi BJP ni tei kubun ojamarok. Abo hai kheno sago dukhu manjaknai BJP ojama tei koktwma thumnai Komol Kanti Tripura no srang salphungo Agartala GB sakham nogo nainani thangkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. A salo bini logio tongkha Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar, BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Koktwma thumnairok bai kok sanani thangkhe hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha saka, kerongni lama twi khai naharjaknai saktharmung kerongni yakni kebo yokya hwnwi. মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি আসার কথা ছিল 22 তারিখ, এসেছেনও, তার আগের দিন হয়েছে ঘটনা। এবং আপনারা সবাই জানেন যে ভারতীয় জনতা পার্টির ওইখানে হেজামারাতে যে আমাদের মণ্ডল আছে, তার উদ্যোগে যারা আমাদের ট্রাইবাল মহিলারা আছেন, সেই মহিলাদের পাঁচরা দেওয়ার একটা কার্যক্রম ছিল। এবং সেখানে প্রায় 250 থেকে 300, 300-র উপরে মহিলা, যা শুনলাম, প্রায় ওখানে জমায়েত ছিল। এবং তাদেরকে যখনই পাঁচরা দেওয়ার যে ব্যবস্থায় বিতরণ করছিল, তখন আমাদের একজন মানে সাংবাদিক সেখানে ও ভিডিও করছিল। সাংবাদিকের তো কোনো রাজনৈতিক পরিচয় নেই। ওখানে যাওয়ার পর যেহেতু এটা ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যক্রম, সেই কারণে তুমি ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যক্রমের ফটো তুলতে পারবে না, এই বলে তাকে মানে মারবার উদ্দেশ্যে যা দেখলাম তার মানে ওর থেকে আমি খবর পেলাম যে, এবং সে মারবার উদ্দেশ্যেই কিন্তু তারা অ্যাটাক করলো তাকে। ওখান থেকে ওকে যখন শুনলো, হইচই শুনে ভিতর থেকে, যখন হলের ভিতর থেকে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির আমাদের যে ট্রাইবাল যে মোর্চা আছে আমাদের জনজাতি মোর্চা, সেই মোর্চার একজন বিশিষ্ট কার্যকর্তা ভাইস প্রেসিডেন্ট মঙ্গল দেববর্মা, সে বাইরে আসার পর উনাকেও মানে প্রাণঘাতী হামলা করেছে। তো এই তো হচ্ছে এগুলো। এবং এখন ওনারা বলছেন যে মোথা এই কাজটা করেছে এবং সাংবাদিক বন্ধু যে আছে উনিও সে কথাটা বলছেন। এইভাবে তো রাজনীতি আর কতদিন চলবে এগুলো? এবং আইন আইনের পথে চলবে, আগেও আমি বলেছি। এবং আইনের বেড়াজালে যখন আটকাবে সব, তখন কিন্তু কেউ কাউকে বাঁচাতে পারবে না। Abo hai kheno kwrak sal horo Mandai Mondolni BJP party office sokchai rwjakmani patimungno twiwi belai sejamani kok saka CM Professor Doctor Manik Saha. Patimungno twi samung sitra khlainairokno dakti dakti arrest khlainani bagwi police no kwrak dagimung rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Rajkhoragolni simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Chwngsacha pohor bai kupulung wngthwng lama. Khamni khorang bai pungthwng rwchapmung. Ama Osa mwtaini tongthokmungo tongthoklaithwng jotto borok. Mwtaini jorao tubudi kwtal chithima. O Osani jorao Ma Kunjasri Jewellery norokni bagwi tubui phaikha kaham kuk jotto offer. Rangchakni goina ganthini mujurio tongo 30% off. Jotto manwi paimungo tongnai sokat. Ruphaini kanmanwini mujurio mannai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwi swlaiwi kwtal kanmanwi painani kaham sep. Muitu narwkdi o offer tongnai kisa jorani bagwino. 20 September ni simi 27 September jora. O Osa mwtaio Salbrumno goina ganthi bai chwngsathwng, logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom, halokni puitu. Tabukno phaidi Champaknagar Ma Kunjasri Jewellery phalnogo. Ma Kunjasri Jewellers, Champaknagar.